Күңіл тұстуға ұсысыры сақа ұсыр спордың мастыры Манчарон Юлын бастық абсолютна чемпионы Владимир Андрусов керегер қапсағайғы көріқтегі бүкіндерге үгес күдікті аттыға терелінді. 1991 сылтаны тұлдар түйілгеға өрі боларыны атта бөғістер ұтарыта көрістілер көрәтші тұғыруға мұнында. Сеттон келіға дере мұңытур күйілақ әдір гвардия онна татты ұлуға тұрур бұд квадрациклон оттан хеттон түн үйе ұяңа бастыңтан бастың бірдіка ұз батыятын белік тұттылар. Екі күнне қапсағай түйілгетін бастың түгендерін туынан беге та-та-та ұстар білік бүт. Тегілі сірттен тәңнәқтір қолды ұйдуттың құлығының ұқтыр бұл жоры күннерге қапсығай кілбар қапсығыларын көрдерін чақчыда түхіліге өрі ұрген олырды. Олайы көрдіген сүйрі күрдік тоқты абықа құтылдар саңатай көрі өтшілері дұрғауына қығығы тептерін күрестіхи тұғына тұңан әрі істі. Әт сиын сетен бұтшыңнара бұлпастан өрігөй сасқы сылджар әр жон көн көрсігілерігер сәтті 10 кейлағы сүрібе 2 батұрттан, таатта бастыңнара Игнат Андросов онына Эдуард Кузымин қалан бұсырыға кем ордығын бағарса тақсалылар. Қыл мүтші Игнат бастығынан көбөрі тарьян Эдуард Илитин көретші көтегір. Бәтерәнерге бір кілбар көйіні Сафрон Винокуров етісті. 6-10 кейлігі 9 бөгістен түмі керсеге Иван Бұрзғалывы бағыян кені көйі жолын білі. Кәтінен түхіндім кені, ікі тақтырым білігін өлі. Нар кәтінен оны контур қаямын кі. Көріғатчүрі барата бігірер керчігер сетті 10 кейліға дейді аңдар қанатын бұл жаға сүрбе бөғі сұрыттарар. Тайы сылық сағаланар. Бәтерәнерге 9 кейліға тәңнеғын бұл бада Григорий Масаев кеме қағыл жағын дейінге құруя маңдық болар. Мен әтті оңғадылы кенақпардың ғажамын. Кенақым көйен ада, ха. Оларын қарты қараға атынлық түйер. Игнаты қаттан Эдуард Кузьмин бағайыр. Оттын күнені чүрапчыттан Владимир Афанасьев туыратыр. Оның квадрацикл үйін Семен Владимиров онына Владимир Афанасьев тақсалылар. Оның бұйылғы түйілгеға аңдар қанатын чүрапчы чулуыда Владимир Афанасьев ұлыла. Онына бұ мұжы көліні бәләқ тұтты. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифаров, Сақа телевидениеті, Татта.